Wo, hello, welcome back to another video. Tuni in Gundala kiti film nom tah khat explain in ibol kit tau hite. A film hung kipat pat hin factory khat na hin natong tamtah chu akiphin uvin, sikhal toh talap jong ipeh tha jiuvin natoh teng natin hiti chun protest abol uve. Hitia akiphin uva akipheng den lai toh chun factory neipa chun mic ahin samin, khongai te diuvin ikihoutoh diu ahi, hijeh chun nalah uva mi ni hung kipedoh uvin nang hiuvin tin ahin sei uve. Hitia thu hung kisei phat chun kiphin chu anga uvin chule amahon jong alah uva chun mi ni chu asol lut tauve. Hitia kibuinau apheng phenga kidelnau ho chu Sanchaka kitipa chapangpa chun achung langa konin nomtah in ana ve. Chule hiche kiphinna lah a jao Rudra kitipa chu Sanchaka apa ahi. Rudra kitipa hi kiphinna lah a jong chu alamkai khat, ahapan loi lah khat chu ahi. Anilhah in chapangpa chun ipi dinga kiphinna lah a chu najao ham tin apa chu adong e. Apa jong adonbut in khat le khat kithukhom a aphalou lai, adihlou lai chu semhoi ding ahi. Hichea chu panlah khom cheh ding ahi. Ijemtia panla nomlou um ahile ama chu mihem a jong kisem lou ahi tin achapa chu ahilson e. Hiti chun ni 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 thum lang ahitan, natong ho asung langa kihoupi dinga kisol lut teni jong chu ahin lhadoh mong mong tapouve. Jingkah khat hi Sanchaka jong ahung khahdoh le anu le apa chu natong teni ahung kilhadoh lou thu ana kihoulim chu ajan ahi. Sanchaka anu Dela chun ajipa Rudra chu factory a achena lou dingin akhamin ahinla ajipa chu agache thotho e. Rudra toh aloi ho jong factory agalhun lhun u chun security ho toh chun akipheng del kit tauvin ahi. Alangkhat a Sanchaka toh anu jong factory a che a hung kilhadoh lou te family chu ga visit dingin agache lhon e. Kidang tah chun amani jong kot agahong lhon tan ahile, amanga kisei factory a kona hung doh louva kisei pa jong chu ana um tan ahin mu lhon tai. Chupa chun ajinu jong alepcha khen hiti chun kot ahin kamkhum in ahin soldoh lhon e. Dela in jong ajipa thana dinga thang kikam ahitai ti chu ahin hetdoh phat in aman jong achapa chu ahin kipui in gangchel in factory umna lang chu ahin del e. Hitia ahung lhaina lama chun lamkah chun akibal u kit in akeng chu akisuhboh kit in ahi. Chuphat chun aman jong achapa chu asol in gangchel in napa chu gale kouvin tin factory umna lang chun ahin sol e. Alangkhat a Rudra jong security ho toh kidel lai pettah chun amaho group natong ho mama khat chu ahung lhai jel in chem ahin kichoi in anung lang chu ahung sun chen deh jengin athat paipai e. Sanchaka jong factory ahung lhun lhun le apa thilong hitia kijam chu amu phat chun ama jong ahung lhai jel in apa long chunga chun achuti kai jeng tai. Chomkhat jouvin ama jong lunghang tah in ahung dingdoh in security seal khat chu achoi in sen kit in ahung kisen tan ahile hiche pettah chun keh ahung kheh in keh chun asep kha in ama jong anung len jengin khum a chun akitat nat dah jeng e. Chule akidang tah khat chu security seal achoi jong chu akeh lha in ahal hal in aum in chule security hon achoi jong chu abonchan ahung chip soh kei in abonchan akeh soh kei e. Mi jouse chun kidang asa lheh jeng uvin chule Sanchaka jong khohelouva aum jeh chun gasisa le dingin aganai phei uvin ahile anai sese jong chu keh gui chun ahin tongkha soh kei kit uvin anung abonchau chun anung len soh kei uve. Hiti chun kum phabep jou hin Dela chun achapa Sanchaka koma in a ana um in ken neh ding kagahol ding ahi, kahung kile kit ding ahi tin hiti chun apotdoh tan ahi. Apotdoh jouva pat chun ahung kile tapon, ni ni thum lang chu ahung kile lou phat chun achapa jong neh ding hol a chun lamlen a chun ahung mo vadoh doh tai. Nikhat hi street boy chapang phep khat hin Sanchaka chu ahin del uvin aman jong alubu chu ahin jampi e. In ning in kah dunga chun ahung jam lele in ahile mun khat na chun jamdohna ding aum tapon, khat ho chun aman pha uvin hiti chun voh kit in avo uvin kichepna anei jeng uve. Ajo jo nan mol khat na alu ajehpi got laitah u chun Awang kitipa chun amol chu ahung matpi in khat ho toh chun akidel in Sanchaka chu ahung huhdoh nalai. Sanchaka jong ahung khahdoh le room khat na chun ana imu in chule akoma chun Awang kitipa chu ana um e. Awang chun Sanchaka koma tukal street boy ho hu kichih thei na tin chule aman jong Sanchaka chu kung fu themkhat ahil in ahi. Amani jong akihouto lhon in hiche lai mun chu dalha a city chom lang jot ding ati lhon e. Hiti chun jan in train chu ahin del lhon in ahile Awang chu ahat jep in train chun akikhaidoh man tan ahinla Sanchaka vang chu akaldoh man tapon Sanchaka chu dalhan aum kit tai. Dalha aum phat chun ama jong lamlen dunga chun avah lele in chule mi khut noiya chun natoh hamsasa chu ahin tong pan tan ahi. Hiti chun a scene ahung kikhel in Sanchaka jong ana len lheh jeng tan lamlen a chun ahung lhai e. Ama hin paper factory a chun security in na atong in chule Awang thu asei ngai jeh chun mi kinah jong don louvin hiti chun adalha jin ahi. Chule ama hin lhahsamna khat anei in, keh akheh a gol aphet teng le hin akicha jin hiti chun room a chun akisim sim jeng ji. Alangkhat a party a chun mi ni akihouvin, khatpa chu amin Pengkor akiti. Ama hi aneo lai uva chu min a in u hi ahal dan a, ama hi mun khat a hi kisel a sohcha na ana ahi. Hiche jouva chu apa neo hin orphan khat a hi agakoi ahi. Hiche orphan sunga chun chapang ho hi a eng eng in abol uvin asugenthei lheh jeng uve. Hitia asuhgenthei jing jeh uva chu Pangkor hi lunghanga orphan a um chapang sese chu ahuikhom a ama lamkaina hi. Hiche orphan a natong sese chu aban tha soh kei u ahi. Hiche jouva kipat a chu Pangkor hin orphan a um sese chu ahin lamkai peh jing ahitai. Chule Pangkor hi agamsunga chun gang leader lenpen khat in ahung pang tan, chule orphan a sese ho chu ama hin mi that dinga hoitah a training apeh ji ahi. Ama hin anchang jouse hi lou toh hin ahal tha in, ihamtia hiche chu naovop ho hin ahin neh kha ahile, anao jong se thei chule ama geiya jong thina atoh thei dinmun ahi. Agamsung uva hin government hetlouva antidote kisem khat hi mi tamtah hin demand abol uvin, hitichun government ho jong akiboi lo tauve. Hiche chu phatea kichenga proven ahilou jeh a chu hopdoh ding chu government hon nomlou ahi. Ahinla hiche government sunga jong chu Pangkor mi ho tamtah chun hopdoh dingin asei uvin, hitichun akidin tei jeng uve. Ajo jonan Ridwan kitipa toh Dirga kitipa hin bill chu pass abol tan, hitichun hopdoh dingin anom tauve. Party pet na chun Pangkor chu ahungin Dirga chu handshake ahung bolin kipa thu asei in ahile khatpa chu alunghangin don jong adon poi. Pangkor jong jum akisa in alunghang lheh jengin ahinla apet na chun imacha alo poi. Chomkhat jouvin Dirga jong in langa chun akile tan ahile, Pangkor mi ho chun ama jong chu aman uvin, chutah le a family ho jong chu aman uvin, abonchau chun ahentup chet uvin, abonchauvin athat tauvin ahi. Scene abana chun Sancaka chun a room koma mi choh jeh jeh chu ajah phat in ama jong agapotdoh in ahile, hijeh chun Pangkor mi ho chun numei khat hi ana sugenthei uve. Hiche nu chu koima dang ahipoi, amin chu Wulan akiti, ama chu anaopa tah chun hilai muna chu aum lhon ahi. Sancaka in jong hitia numei chunga akhanset u chu ave jou tapon, chuphat chun khat teni chu ahin kidelpeh in, khat teni chu vo tin avo in ahi. Aneo laiya Awang kitipa in kung fu ana hilna ho chu amangcha in khat teni chu akidelpeh in, vo tin avo in, khat teni jong chu ajam lhon tai. Hiche jou jou chun Wulan in jong anaopa toh ama ahung huhdoh jal chun Sancaka koma chun kipa thu asei e. Jana Sancaka in jong factory a duty apoh pet tah chun Pangkor mi ho chu tamtah ahung kitollut uvin Sancaka chu vo tin avo uvin, deilou bol in abol uvin, athatdoh paipai tauve. Atha jou jou u chun building a kon chun alelha kit uvin athat be kit uve. Hiche jou jou chun go hung che paipai in, chule kol hung phe in, phule hilou chun keh hung khe in Sancaka chu asep tan ahile Sancaka jong chu ahung khangdoh nan ahi. Chule thil kidang tah khat chu hiche lightning chun Sancaka anatna ho chule atina amaho ho chu abonchan adamsah soh kei e. Ajingin Sancaka jong bazar chun agachen ahile, hijeh chun Wulan toh aloi ho phabep khat chu ana kitil uvin, itin ama jongle hiche bazar chu amaho le amaho akihuhdoh diuvin akitil tuh chet uve. Hiche pet tah chun jan hia Sancaka that sese chu ahung lhailut kit uvin Sancaka chu ahin del kit tauve. Sancaka in jong apam lang chun alhaidoh peh in lightning power anei phat chun ama jong adeu tapon ahi. Hitichun lightning power chu amangchan ilou thei in khat ho chu aban voh lhuh soh kei uve. Hitia athilbol theina a power ho chu Wulan in jong amu in hitichun amaho langa jao ding chun atem tan ahi. Ahinla Sancaka chu anom pon, anatohna lang chun ache paipai kit tai. Ahinla vangsetpi in miphalou ho chun hiche market mun chu abonchan mei in ahal lha soh kei uvin, mi tamtah chu suhna ding helouvin alha tauvin ahi. Chuin Wulan chun Sancaka chu akimupi in, min nangaichat pet tah a, nami ho nahuhdoh nom lou a, napanpi nom lou ahile, mihem in jong kigel da tan tin asei in ahile, Sancaka chun aneo laiya apan athusei ho chu ageldoh in ahi. Hiche nia kipat chun aman jong mask ahin kibeh in, miphalou ho chu ban neichan ahin vo, ahin vo vo pan tai. Mun khat a mi tamtah toh kidelna hin mi khat hi ahung lhai jel in, Sancaka chu atuntun chu ahung sutpeh in, thisan chu ahung la in alhai mang paipai e. Sancaka jong akisuhkhah le alung neo ji tapon ahi, ajeh chu akisuhkhahna jouse chu hiche lightning chun asuhdam jiji ahi. Chuin news khat ahung um in muntin a chun nupi naovop ho hi anchang thah kihom aneh uva apat chun hitichun dammona anei uvin, alodoh uvin, athi dehdeh jeng tauvin ahi. Chule news in aseina chun hiche naovop ho, hiche natna nei ho chu achateu chu ahung pendoh jongle aphalam a hung kisep lou diu, aselam a hung kisep ding, gamsung a hi crime rate hung sang ding tin jong asei uve. Hiche ho jouse chu Pangkor lamkaina a kibol ngen ahi. Amaho in lou khat jong asem kit uvin, hiche chu ahin joh diu, profit tamtah amu diu ahi. Alangkhat a Sancaka in jong hiche lightning power chu a control ji ahin kihet tan ahi. Hiche phat chu aman jong costume akisem in, von ahin kisem in, hoitah in super power ho bangin ahung um tan ahi. Hitichun city sunga chun miphalou ho chu tamtah chu ban neichan ahin vo, ahin vo vo in, mi genthei asuh genthei ho chu ahin kithopi in ahuhdoh, ahuhdoh doh jing ji e. Sancaka chun ama lightning power chu aman ji dan chu hoitah in ahetan, chule koima ajo lal um tapon, mi ho chun akicha soh kei tauve. Chule Pangkor agent ho khat Sulaiman kitipa chu ama hi violinist jong ahi. Ama chun bazar ho hi ana hal lhah jeh a chu ama jong hi athadoh paipai ahitai. Alangkhat a Pangkor mi ho Aziz kitipa toh aloi ho chun box kisel khat hi mun khat a chun alaidoh uve. Chule government ho jong akihoukhom uvin, lawmaker Ridwan kitipa chun Hiche anchang lah a poison kilhah chu koima dang thilbol ahipoi, Pangkor kitipa thilbol ahibouve tin aseidoh tai. Hitichun amaho jong ahung kihoutoh chet uvin, pankhoma Pangkor kitipa hi phatea bolchah dingin ahung kihou tauve. Chule hiche ni dinga chu Sancaka kitipa jong chu akithopi dinguva chu kou dingin akihou lhauve. Ridwan chun officer ho koma antidote lou jong chu ahopdoh diuvin jong thu ape. Alangkhat a chun Sulaiman kitipa thilong chu Pangkor koma chun agalhut tauve. Pangkor in jong Sulaiman long amu mu chun alunghang lheh jengin, chuphat chun aman jong orphan a natong sese ho chu thu apen, akithokhom uva hiche superhero Sancaka kitipa chu atha diuvin jong aseiyin, chutah le government natong tampi jong atha diuvin thu apetan ahi. Chomkhat jouvin orphan a mi that dinga train hoitah kibol sese chu anatohna mun cheh uva chun thulhut chu amu tauve. Chuphat chun amaho jong akipan uvin officer tamtah Pangkor against a pang sese chu ban neichan ahin that that tauvin ahi. Chule Ridwan kitipa jong chu atha diu koncha chun Sancaka chu ahung lenglut in khat ho chu ban neichan avo in athat soh kei in ahi. Chuin Ridwan chu Sancaka koma chun ataovin akithopi diuvin asei e. Government hon jong hiche antidote test kibol lou lai chu emergency case ahi jeh chun hopdoh dingin gari a chun ahin toldoh pan tauve. Hiche pettah chun Ridwan chu phone ahin bol uvin, hiche antidote kilahdohna factory chu koima danga ahipoi, Pangkor a ahi tin ahin seipeh uvin ahi. Aman jong Pangkor a ahile aphatlou ding ahet phat chun hiche akham thei ding chun koima dang aumpoi, Sancaka bou chu ahitai ti agel doh in aman jong Sancaka chu phone dan aseipeh soh kei in, hiche gari thilpo sese chu akham dingin asei tai. Hitia akihou chai chai u chun Sancaka that dinga chun Pangkor toh aloi ho chu ahung tauvin ahi. Sancaka in jong deulou tah in athat dinga hung ho chu akidelpi in, aman jong apower chu amangcha in ban neichan athat dinga hung sese chu aban tha soh kei e. Pangkor in jong Sancaka chu anung nunga kon chun agem in asut got pettah chun Ridwan kitipa chu ahung lut in pistol a chun ahin galkap in ahile Pangkor chu akhachet in Pangkor chu athi pai pai tan ahi. Alangkhat a hiche fake antidote chu muntin chu alhung gam tan, nupi ho chu akikap dingin adimset tauve. Hiche chu akikap khah uva ahile food poisoning sanga chu khoh cheh ding, thi jong thi thei nalai u ahi. Sancaka chun aphatlouna jouse ahet phat chun gangchel in bike chu ahin kiman in hiche loupo khat chu ahin del tan ahi. Hiche pettah chun Sri Asi kitinu chun ahung kithopi in hiche loupo van chu amanpha lhon tai. Chuin ama jong alhai jel in hiche lou chu theini chu ala in aman jong a super power chu amangcha in hiche chu asukeh tan ahi. Asuhkeh keh chun muntin a chun hiche lou sese chu hoilai a um jongle aboncha chun akeh suhkeh tai. Hiche chu aneo laiya security seal akeh banga chu aboncha keiya chu lou sese chu keh suhkeh ahi. Hitichun hun khat a chun gal khat chu ajouvin chule mipi tamtah chu hiche lou a kon chun ahoidoh gam tauve. A last scene a chun Pangkor miho Gazul kitipa chun bang khat chu ajep keh in ahile asunga chun thilong khat aume. Chuin box khat ana laidoh chu ahin choi uvin ahile hiche chu lugu kion ahi. Amahon jong Sancaka thisan ana lah u chu aladoh uvin, alu chunga chun thisan chu avat khumsah uvin chule hiche lu chu thilong chunga chun alu toh chun atahsa toh chun akoibeh tauve. Chomkhat jouvin hiche thilong chu ahung hingdoh in ama chu Ki Wilawuk kitipa chu ahin ahi. Ama hi thanei tah masanga chu galhang tah khat chu ana hi. Chuin Gazul chun Sancaka chungchang thu chu aseipeh in ama chu Gundala ahi tin aseipeh e. Chuin Ki Wilawuk kitipa chun Gazul koma chun aseiyin, nami tamtah chu phaten hoiten hin sutoh chet in, tua hi Sancaka toh gal isat diu ahitai tin a film chu ahung kichai pai pai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.